Alright guys, we don come again. Very Dark Man dare Pastor David Ibiyeomie. I don't know if I pronounce his name properly, and I'm not too concerned. Yes, he dare am say, if I come Nigeria, make you arrest me. As una know say recently, that pastor did a video telling Nigerians that if you ever talk about me anymore, don't touch my content, don't touch my videos, don't touch anything that concerns me. If you dare, I will use the police to arrest you. If I speak on the altar, whether good or bad, don't reinterpret my words. Na so that pastor talk. He talk am. I go play this video for here. Very Dark Man responded to him yesterday. Be like say some katakata don dey now for inside hand. Very Dark Man come out again today now, come tell am say, if you think say you get two head, if I come Nigeria, make you arrest me. Because this is what these people have been doing for so long. Whatever you do, they intimidate you, silence you with police. Police supposed to be protecting us o, but the rich, the highest bidders are the one occupying that space. I would like us to take these videos together. Let's watch this. All right, so because of what the pastor of Salvation Ministry said, that anybody wey criticize am, they'll use police arrest am. That is David Ibiyeomie. So I took my time yesterday to go through his preachings, and I think I understand why he says if you criticize him, they will arrest you. It is because he says a lot of nonsense. And truly, the man don't like criticism. Because when I post yesterday, be like say some people, some ratels go in comment section, he start to dey delete comments. Do you understand? Now, I will show you people what I saw. Like I said, he says a lot of nonsense. A lot. For now, Prophet Jeremiah, I will take break from you. You understand? Let's start with David Ibiyeomie today. And throughout this week, we go continue. Now, let me play this. What is it that Adam did? What was the sin he committed? That God will get so angry as Adam, you mean you committed this sin? Get out here. Because you need to ask questions. What is it that Adam touched? If it was apple, then you and I should not eat apple again. Adam touched the tithe. Was the only thing God told him not to touch. He said, "This one is yours, but this is mine." Now, let me say this to you to humble you. If you don't want to prosper, then you're not ready for heaven. Because he said, "The streets of heaven, don't be holier than God." Every time you touch your tithe, you are living in dishonesty. You are tampering with that which God has told you not to. What is it that Adam did? What was the sin he committed? That God will get so angry as Adam, you mean you committed this sin? Get out here. Because you need to ask questions. What is it that Adam touched? If it was apple, then you and I should not eat apple again. Adam touched the tithe. Was Now, just imagine this preaching. Imagine preaching something like this. Like this, like this now. Because of this preaching, you have scared a lot of people in the church. Like this now, a lot of them will be so scared. Even if they don't get money for tithes, they fit borrow come pay. Imagine bending the Bible for your own selfish interest because you want people to pay tithes. Just imagine it. Now, I don't know much about the Bible, but when I was locked up in prison, I took my time and I studied the Bible a little. And I can tell you for a fact that what this man is saying here is all lies. How? The story of the Bible says that God created Adam, then he brought in Eve to support Adam. The reason why they were chased out of the Garden of Eden was because God gave them an instruction about the forbidden fruits. And he said, "This is the fruit of good and evil. Do not go close to the fruit." And then they went to eat the fruit. Then when they realized that they were naked, God said, "Okay, these people, they now have the knowledge I don't want them to have. So it's now time for them to go out of the kingdom. So leave." Now, he now placed a curse and he said, "From today, man, you shall till the ground. You go suffer, you will sweat before you eat. While women, your punishment is that before you give birth, there will be pains during childbirth." By this time, tithing have not yet existed. Because when their eyes were blind, when they could not see anything, they had everything in the garden. You want yam, you want tomato, you want bole, anything you want is in the garden. God gave them in abundance. Eat anything you like. Just don't eat this one. There was no tithing. They could eat anything. Now, when this curse happened, they left the Garden of Eden. Then they gave birth to Cain and Abel. I want to believe, based on what I read in the Bible, that the first tithing came from Cain and Abel. That the first tithing, because that was when Cain According to wetin God talk, God say, "From now on, man shall till the ground before they eat." Do you understand? So Cain being a farmer, then Abel being a shepherd, carrying sheep around. Him, he don go into poultry business and livestock business. Do you understand? Then this guy being a farmer, so it was now time for tithes. That is when I can say there was the first tithe. Going by the Christian religion about tithing, that is when I can say, okay, yes, that is the first tithe. Cain and Abel. So, okay, it is appreciation day. Let's go and give God something, which they have now turned to 10% according to the religion now. Pastors of nowadays. Okay, let's give God something. What will I give God that will make God smile? Then Abel said, "You know what? Let me give him my finest sheep, the one wey no get spots." Then he carried it and he sacrificed. According to the story, excuse me, then God smiled and said, "Very dark man, Abel, you are my son. Take." Now Cain, taking his own tithes to God, he go find one fruit wey don dey spoil because he wan make money. He said, "This is the one I will give God." Then he took it to go and give it to God, but God didn't accept it. God said, "No, what you cannot eat, you want to give it to me to eat. Is that what you are doing? Me that gave you life? Are you paying for your breath? You are not paying for your breath o. I gave you eyes to see. I gave you hands to work. I gave you gbola to knack." Knacking is one of the sweetest things on earth. "I gave you gbola to knack." And by that time, I hear say their gbola dey big pass our own now. Give you strong, long gbola. So you give me what you will not eat. And God said, "No, I won't take it." And back then, you fit know when God dey vex. God dey communicate with the people directly. You see the magic now. You will see signs and wonders. Then Cain now got angry. That why this Abel, this very dark man, so then boom, pa. Now that's when I can say the first tithe in the Bible happened. So imagine David Ibiyeomie now twisting everything upside down to say the reason why Adam was sent out of the Garden of Eden is because he did not pay tithe. Therefore, saying that if you don't pay tithe, God will not want to associate with you. God will not smile on you. God will chase you out. So you will come make a lot of your members now, they go fear. They will be so scared to bring the tithes to you. You dey see the kind manipulation wey dey get down. No wonder you said anybody wey criticize you, they go lock am up. I'll be waiting for me to be locked up. I'll be coming to Nigeria very soon. I wan see who wan lock me up, say I talk about David Ibiyeomie. I want to know if we don't have law again, if our police are people that they are paying to go and work. If that's how they work, let's also pay money. We go contribute money for them to pick David Ibiyeomie up. Since that's what our police have turned to, because indirectly, that's what David Ibiyeomie is saying. If you criticize me, they will lock you up. It's not that he said, "I will make sure I sue you." I don't care whatever the person say. Even if the person like me spoil your name, go and go for a civil case. But saying they will lock the person up is some form of craziness. Power don reach you here. Power don choke you. Oppression don choke you. And that's why I always say, I talk am. I say a lot of these pastors na the problem wey we get for that country. They brainwash the youth not to move. They manipulate the youth not to move and wait that, oh yes, one miracle is coming somewhere. Just keep praying and paying your tithe. It's a problem. It's a very big problem. So, Pastor David Ibiyeomie, the criticism just started. After all, no be me go secretly record you. Na you post am online. So if it is online, I can give my fair comment. Just the way a lot of people give their fair comment. I no dey go arrest anybody. Yes, if you talk, if I decide to respond, I respond. Then people wey know me go say, okay, yes, this one Very Dark Man talk here. Okay, this one Very Dark Man talk here. We no like am. Very Dark Man is being manipulated. Very Dark Man is this. Very Dark Man. No problem. But will I arrest somebody? I mean, I can't compare myself with you. But then again, you are mortal. You are a human being like me. Be careful, Papa. But this period, you gonna learn and you will learn the hard way. Na me and you get internet this period. Peace and love, don't play. Pastor David Ibiyemi, abi wetin be your name? I saw your video where you bin dey talk say if anybody criticize you, say you go carry police arrest am, say you no dey take nonsense. You no be like other pastor. Anybody wey talk anyhow about you, wey carry your news, wey talk, criticize you, blah, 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 you go carry police arrest am. Anyway, senior man, sorry to say, sir, so since when you talk say you go dey carry police arrest us, you dey hear me? So me, I fear police. So I no come here come criticize you. Abeg, senior man, no vex. So I just come here come tell you say Ogun go kill you. E no go better for you. Who you be? Dey mad. Dey craze. You are very, very stupid. Na dey there dey spoil country dey go, all in the name of prayer, all in the name of Jesus Christ, all in the name of God. So as people come dey wake up small small, people come dey talk against una, dey criticize una. Una wan come dey vex say una wan come dey carry police go dey arrest people wey criticize. Me, I no dey criticize anybody. I dey swear for people. In fact, I swear for people for living. Yes, e no go better for you. David, ayé ẹ máa bàjẹ́ ni. Carry police come. Yáà, o ní sọ́kù, wàá sọ́kù mistake. Yáà, ó máa ṣòfò dànù. Àbí olórí burúkú lélẹ̀. Who you be? A máa bẹ̀rù yá ẹ̀. Body dey fear you. We don send you. Ó ti yẹ, ó máa pọ̀ létí ẹ̀ báyìí. Aláyẹ anybody. How you make Shamsolo the baddest guy on the planet? You know say na you talk say e good as Nnamdi Kanu dey detention. You even talk say make Nnamdi Kanu kpai in detention. E no go better for you. Kanu dey come outside very soon. Yes. Revolution go start very soon. And the revolution go start from church. And na you I dey come for, Ibiyemi. Before na Pastor Adeboye, but now I don switch to you. E no go better for you. O máa ṣòfò ayé dànù. Come do wetin you wan do. Ìyá, if you near me, I go pee. Just one head boot, you go fall. O máa ṣòfò dànù. Ìyá. You see, for this country, like I've said so many times, until the youth rise up to unite and speak for themselves, we are not going anywhere. You see wetin we dey talk so now? This one wey I will still present so now. Wey Very Dark Man talk so, as we post it, people react. Tomorrow we move on. See, my people, you are not getting it. We are not united. Na im make these elites, satanic politicians, even police or whoever, that's why they are intimidating, suppressing, and oppressing us. We are not united. We only speak when it's directly affecting us. When it's affecting your neighbor, you are not interested. But when it affects you, you cry out and you expect your neighbor to react to your plight. You expect your neighbor that you refuse to respond to their own excruciating pain to respond or act or stand by you in your own time of trial. It's impossible. Let's unite. This is Naija Watch Media. Join us every day, 7 p.m. Nigerian time. Let's continue to talk about the things that's affecting you and I. Subscribe to our channel and like our videos. Take care, guys, and bye for now.